Сергей Меняйлойӕн уыд кусгӕ фембӕлд тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы директоры хӕдивӕг Владимир Воронинимӕ. Ныхас цыд ӕмархайды фарстатыл. Мидслужбӕйы инӕлар-лейтенант куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕстӕйы закъонӕвӕрды домӕнтӕ ӕххӕстгӕнӕн республикон управленийы архайд у ӕнтыстджын. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Къесаонты Игоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг республикӕйы ӕфсӕддон къамистимӕ кӕнынц ӕнгом куыст. Уый мобилизацигонд цӕрджытӕн ӕххуысы тыххӕй. Хӕсджын сӕ чи у, уыдон бадӕттынц ӕххӕстгӕнӕн хъуыддаг ӕрлӕууын кӕныны курдиат. Ахӕм куыст цӕуы ӕгас бӕстӕй дӕр. Уӕдӕ колл-центртимӕ ӕмархайд дӕр у бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕ йе ргом здахы, социалон ахадындзинад кӕмӕн ис, уыцы хъуыддӕгтӕм дӕр. Зӕгъӕм, цӕрджыты, уӕлдайдӕр та ӕнахъом сывӕллӕтты бартӕ бахъахъхъӕнын. Ӕдӕппӕтӕй ацы аз алы хуызы категоритӕм хауӕг адӕмы пайдайӕн ӕрдомдтой 2 миллиардмӕ 500 милуан сомы бӕрц. Уыдонӕй 95 милуаны сывӕллӕттӕн. Уӕлдай цӕстдард мызд фидыны хъуыддагмӕ чи хауы, ахӕм фарстатӕм. Ныридӕгӕн сӕххӕст кодтой 501 ахӕм хъуыддаджы. Сӕ фӕлгӕты республикӕйы цӕрджытӕ райстой 19 милуан сомӕй фылдӕр.